Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou al get bann tit. Lanket lor lamor Soopramanien Kistnen pe reouver mwa prosin. Dokter Navin Ramgoolam dir ki bann exper ek detektiv internasional inn konklir ki Soopramanien Kistnen finn asasine. Pandan Private Notice Question, Premie Minis finn souligne ki bann ka agresion li an bes, gouvernman pe anons enn National Crime Agency ek pe introdwir Police and Criminal Justice Bill. Larme izraelienn finn anons lantre an viger enn sese-lefe zordi dan bann Gaza, ti ena enn lakor ki finn konklir avek liberasion bann otaz. Pri Nobel Lape 2025 finn atribie a Maria Corina Machado. Komite pri norvezien finn salie so bann zefor an faver enn tranzision zis ek pasifik lor diktatir a la demokrasi dan Venezuela. Lanket lor lamor Soopramanien Kistnen pe reouver mwa prosin. Se enn anons ki finn fer par Premie Minis Dokter Navin Ramgoolam pandan PNQ dan Parlman zordi. Selon bann exper ek detektiv internasional finn konklir ki Soopramanien Kistnen finn asasine. Premie Minis finn anonse ki gouvernman pou introdwir enn lezislasion ki pou permet gagn rekour a bann exper etranze. Nou ekout li. I wish to inform the House that over the period 2015 to 2024, there are six unresolved cases, including the mysterious death of a well-known MSM political agent, Mr. Soopramanien Kistnen. The case remains unresolved as at date. However, I have commissioned the services of expert homicide detectives from overseas to review the inquiries pursued by the police into the unexplained death of Mr. Soopramanien Kistnen. Those experts visited Mauritius for several weeks to carry out the review. They have reported, and as we suspected, that the initial police investigations and inquiries were seriously deficient. Critical evidence from the scene was not preserved. It appears even destroyed. Important lines of inquiry were not followed up. After the initial review, that is the overseas experts, which has included seeking the expert opinion of an international forensic scientist specialist specializing in death by fire, I can inform the House that the investigators have concluded there are sufficient indications to conclude that the death of Mr. Soopramanien Kistnen was neither accidental nor self-inflicted, but he was indeed murdered. Government will not allow the murderers to rest undisturbed in their beds. I can announce that the investigation into the unlawful killing of Mr. Soopramanien Kistnen will be formally reopened next month, and that the government and that the government intends to introduce legislation soon to permit, in certain limited and controlled circumstances and in matters of great public interest, the use of specialists and expert investigators from abroad. Touzour pandan Private Notice Question, Premie Minis Dokter Navin Ramgoolam inn revinn lor sitiasion dan lafors polisier pandan sa bann dernie lane la. Sef gouvernman finn souligne ki bann ka agresion de zanvie a oktob li an bes. Li dir ki 96% bann ka agresion mortel finn rezoud. Pou ranfors sekirite ek diminie krim, gouvernman pe anons National Crime Agency e Police and Criminal Justice Bill. Koumansman seans parlmanter finn rann enn omaz a ansien depite France Antoine Canabady ki finn desede laz 82 an. Li finn eli premie fwa an 1982 ek li finn sieze apre eleksion 1983. Premie Minis Dokter Navin Ramgoolam, Deputy Prime Minister Paul Bérenger ek lider lopozision Joe Lesjongard ek Speaker Sherine Omirodi Zifra finn rann enn omaz an so memwar. A lokazion Lazourne Mondial Lasante Mantal ki pe observe azordi, nou al dan lopital Brown Sequard kot depi plis ki 60 an zot pe akonpagn de milie pasian atraver bann swin, terapi ek reinsersion sosial. Bann servis adisionel pou biento ofer ek sa lopital la pou osi ena so lanbilans ki destine pou bann irzans sikiatrik. Nou get sa reportaz la avek Soumera Okbarali. Kamarad la, kouma ye? Tou korek? Se routinn toulezour gramatin, enn ti balad dan lakour ek enn ti konversasion. Sa pasian la, li touzour konfie li a sa infermier la. Nou bann pasian bien partikilie isi, nou bizin kone sa nana ki kontan, sa nana kontan, kouma dir, trankil, nou pou rod enn ti kwin, nou pou met li pou li alez. Ena boukou ki pena fami mem, nou mem, kouma dir, nou amenn enn ti zafer pou zot fer zot kontan, nou fer lazourne la pas geman. Depi 1958, lopital Brown Sequard, sant inik dan pei ki dedie a bann pasian ki soufer bann problem mantal. Anviron 500 pasian zot admet isi, parmi lakel ena 350 rezidan an permanans. Avek letan, tandans la finn evolie, ki inflianse par plizier fakter. Pli zenn pasian isi ena 8 an. Nou trouve ki ena rajeunisman, mem o nivo de bann pasian ki nou gagne. Rezo sosio, li ena enn linflians definitivman lor sa bann troub ki bann adolesan sirtou koumans gagne de le debi, kot ena bann pasian vinn enn tipe violan. E violan, li kapav, kouma nou pe trouve mintnan dan nou trend ki ou pe dir, se enn tipe lie avek bann priz de sibstans. A lokazion Zourne Mondial Lasante, Minis Lasante finn vizit expo vant ki finn organize par departman Occupational Therapy, ki met an avan bann prodwi ki fabrike par sa bann pasian la. Enn inpresione lafason pe diriz lopital isi. Mo pena okenn dout lor la. Bann staff, zot bien antouziasme. Nou pa gagn okenn konplint dan lopital isi. Zot ti pe dir nou ki nou bizin gagn enn special type of anbilans, e sa osi nou pe fer provizion pou zot. Ant swin, lekout ek terapi kreativ, sa bann pasian la pe gagn plis ki enn tretman isi, enn nouvo souf, enn lespwar ek rezilians. Leta pe vinn avek enn nouvo politik fas a enn ogmantasion de bann san domisil fix dan pei. Zot anviron 151, me selon bann ONG, sa bann done la pa reflet larealite. Pandan bann konsiltasion par Minister Integrasion Sosial, finn ena enn diskision lor enn mezon de tranzision ek enn meyer akse a lozman sosial. Valérie Kali. Li inpe apre 5 er tanto, laport finn ouver. Pena okenn bouskilad, pena okenn tapaz. Isi se bann abitie, zot tou zot konn zot kamarad. Sak apremidi, sa bann zom ek fam la vinn isi pou enn repa, enn labwason, koz enn tigit ek enn tigit saler imenn. Enn intermed dan zot kotidien SDF. Mo'nn kapav konbat 20 bann ane dormi deor, personn pa ti, dan lapli, soley, personn pa, mo pa'nn trouv personn aswar, mo'nn kapav met mo kartroup, mo dormi. Ladan mo trouv ou ena enn sakado. Mo begne. Mo begne, mo al kot dimoun, mo al rod plas pou begne. Personn pa'nn propoz ou enn plas pou al? Mo bann fami pa'nn propoz mwa okenn plas pou dormi. Me bann kamarad ki ou ena osi, personn pa'nn propoz ou? Mo kamarad pe ed mwa pou gagn plas begne. Se mo fami ki ti bizin ed mwa. Komie tan ou pe dormi deor? La, aktielman, kapav dir pa fer 10 an la. Normalman, bizin trase, bizin trase, bizin travay, pa kapav res anplas. Se fer zefor pou kapav sorti ladan tan ki posib. Me ou fer bann demars? Mo fer bann demars, mo fer demars, mo fer demars PEL, mo fer demars NHDC. Me mo dan latant, kapav dir 3 an mo dan latant la, mo ankor pe atann mem. Sink fwa lasemenn, lafami Lebon de lasosiasion Hands of Mercy distribie enn santenn repa. Bann dimoun ki travers par la, zot kapav osi gagn akse a delo pou enn brin twalet dan lazourne e gagn bann linz pou met lor zot. Enn ti led pou reponn a enn bezwin ki pe ogmante. Souvan defwa dan lazourne, bann zenn zot vini, nou donn zot enpe kafe, enpe dite, enpe biskwi, e nou konsey zot, nou konsey zot, nou zwe lamizik, nou sey reramenn zot dan enn fason pou zot kapav retourn dan lasosiete. Me malerezman, nou pena enn shelter, nou pena enn plas, enn dortwar kot zot kapav dormi. E kan zot retourn lor semin, avek sa mem presion ki ena andeor la, e zot retonbe, zot resite. Lakse a lozman res enn defi dan sa problem la. Dou lide ki finn emet pou enn lakaz de rele pou servi kouma enn lakaz de tranzision pou fasilit reintegrasion dan lasosiete. Minister Lintegrasion Sosial pe travay osi lor enn revizion politik pou gagn akse a enn lozman sosial. Omwin kapav donn sa enn sort de mezonet, kot li kapav, dizon, omwin et an sekirite lanwit. Li pa bizin enn lakaz 50 a 100 met kare, mem enn mezon container, de fason tranzitwar, ziska sa dimoun la kapav remet li sur pie. Me san enn lakaz, li extrememan difisil. E sirtou, azordi, nou tann dir ki ena boukou de ka kot il y a des mamans et des enfants qui se retrouvent à la rue, et c'est encore plus compliqué kan nou pe koz bann zanfan dan bann sitiasion koumsa. Mo espere nou pou fer le maximum pou ki sa bann transitional housing la vinn enn realite dan le pli vit posib. Dialog fek demare dan sa sans la. An atandan, toule aswar, plis ki 150 dimoun, zom, fam, dormi deor. MBC pe organiz enn job fair pou motiv bann zenn lans zot dan sekter lotelri. Li pou kontigne ziska demin. Zordi, depi 10 er gramatin ziska 16 er, bann Morisien ti vinn zwenn bann profesionel dan restorasion, servis, animasion ou ankor front desk. Lobzektif se ankouraz bann Morisien pou ena enn lintere dan sa sekter la. Reportaz Candy Mangra. Esha Poligadou, li interese a metie lotelri, partikilierman sekter HR. Li'nn vinn sa job fair la, organize par MBC, pou dekouver bann oportinite. Lotelri, se enn kiksoz ki mo ti anvi fer, parski li donn nou boukou bann fasilite. Nou zwenn bann nouvo dimoun, nou koze, osi nou aprann boukou de soz kom enn trainee osi. Get bann lezot konpagni, nou ale, wi, nou res devan enn computer tout lazourne. Me tandis ki enn lotelri, latmosfer li diferan. Sa salon de lanplwa la, li enn veritab platform pou bann ki ena bann lide kler lor seki zot anvi e ki pe atann zot. On recrute des métiers divers et variés, ça peut être au niveau du F&B, du housekeeping, du social media, de la finance, des opérations dans la maintenance, des plombiers, des électriciens. Donc on est vraiment ouvert à tous les corps de métier. On est dans toutes les positions au niveau de l'hôtellerie, donc tout ce qui est serveur, tout ce qui touche à la restauration, donc au service, à l'accueil, donc tout ce qui est la réception, la relation clientèle, et aussi tout ce qui est au niveau de la cuisine. Klian pa bliye kan li vinn Moris, ki li rode, se sa sourir morisien la, sa lospitalite la e sa zenerozite la. Sa premie lazourne la vinn permet a boukou Morisien ki pe rod travay fer premie pa dan enn sekter ki pe bizin disan nef e retrouv sa sourir lezander la ki ti lontan fer fierte nou pei. De spesialis depi lopital MIOT International dan Lenn inn vinn Moris dan kad enn program esanz ek formasion. Zot finn osi fer bann intervansion lor bann pasian atin de kanser dan New Cancer Centre dan Phoenix. Nou fer lepwin avek Nitoucha Djiha. Li fer parti bann pasian ki finn gagn enn operasion la isi dan New Cancer Centre avek sikse. Li ti ena enn kanser dan lagorz. Mo ti gagn kanser dan mo lagorz. Me lerla mo'nn fer tretman, vinn la mo'nn fer tretman. Lerla mo'nn opere. O premie etap, mo pe kapav koze, mo pe kapav bwar, manze, santi mwa bien. Avan, mo ti gagn bann problem iritasion, mo ti pe mank lavwa, mo ti pe megri. Mo ti megri net, mo ti deperi, mo ti pe perdi pwa. La mo santi mwa bien. Sa semenn la, enn delegasion lopital MIOT International finn vinn Moris pou bann loperasion kanser latet ek likou, parmi bann pli konplex pou trete. Pe fer plis ki zis loperasion, se bann loperasion ki bien, bien konplike. Li inportan ki piblik kone, depi sa lane la, nou finn conduct tipti ou gran, 328 loperasion e success extremely high, high rate. E pou mwa, mo bizin felisit bann medsin ki pe koopere, ki pe kolabore. E ou konn tre bien, to de kanser a Moris tro boukou, preske 3000, 3200 par an nou pe gagn bann ka de kanser. Thanks to the Ministry of Health, they have done a wonderful job and they are helping us in sharing the knowledge. Dan bann zour ki pe vini, pou ena bann lezot loperasion ki sa bann spesialis la pou fer, ek zot pou osi form personel morisien. Lor plan internasional, larme izraelienn finn anons lantre an viger enn sese-lefe azordi dan bann Gaza. Ti ena enn lakor ki finn konklir avek mouvman islamis Hamas akot zot pou liber bann otaz. Claudette Geoffroy Gadevadou dir nou plis. Premie etap plan amerikin pou lape dan bann de Gaza finn fini aktive, sese-lefe finn rant an viger gramatin ek liberasion bann otaz pou swiv dan le 72 er. Dan enn alokision televize a lanasion, Benjamin Netanyahu dir ki li espere ki so pei pou kapav selebre lindi swar enn zour de zwa nasional avek retour tou bann otaz ki ankor deteni. Lor 48 otaz, 20 ankor vivan, 28 finn desede. Izrael, de so kote, pou liber 2000 prizonie palestinien. Sa lakor la prevwar osi retour imedia bann dimoun ki'nn deplase dan le sid de la bande de Gaza, bann milie Palestinien dayer an rout ver le nor de la bande de Gaza. Ena enn fil pieton preske ininteronpi ki pe marse toulelon larout Al-Rachid, aks kotie ki lonz Lamediterane. Par ayer, omwin 400 kamion ded imaniter pou rantre sak zour dan labann de Gaza pandan sink premie zour sese-lefe, ek sa nonb la pou ogmante bann zour ki pe vini. Here is what we plan to deliver in the first 60 days of the ceasefire. We will aim to increase the pipeline of supplies to hundreds of trucks every day. Food. We will scale up the provision of food across Gaza to reach 2.1 million people who need food aid and around 500,000 people who need nutrition. Famine must be reverted in areas where it has taken hold and prevented in others. On health, we'll restore the decimated health system. We'll aim to deliver more essential medical commodities and medical supplies. We'll aim to re-establish community-level disease surveillance, to support emergency referrals and more medical evacuations, to supplement the workforce by deploying more emergency teams. Donald Trump, li, pe prepar li pou al sa dimans la dan Lezip pou signatir lakor ant Izrael ek le Hamas. Touzour lor lasenn internasional, Pri Nobel Lape 2025 finn atribie sa vandredi la a Maria Corina Machado, sef Venezuela, fas a Nicolas Maduro. Komite pri norvezien finn salie so bann zefor an faver enn tranzision zis ek pasifik lor diktatir a la demokrasi. Nou get aster la nouvel letan. Aswar pou ena divan ek ti lapli dan lest, sid ek lor plato santral. Aswar ek demin matin, letan pou mi kouver avek bann lapli okazionel. Dan lapremidi, letan pou zoli. Divan pou soufle lest, sidest, anviron 20 kilomet par ler. Sorti anmer li dekonseye. Soley pe leve 5 er 43 ek kouse soley 18 er 10. Madam, misie, nou finn ariv a lafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.